Ивгъуыд бонты пысылмон диныл хӕст адӕмӕн уыдис сӕ бӕрӕгбон, суагътой сӕ ком. Ацы бӕрӕгбоны фӕстӕ ма пысылмон диныл хӕст адӕммӕ цы гъдӕуттӕ вӕййы, уый тыххӕй абон мах нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам пысылмӕтты ӕхсӕнады минӕвар Елхоты мӕзджыты имам Сечъынаты Хузейфа. Хузейфа, дӕ райсом хорз. Кӕй райсомӕй хорз, дзӕбӕх ут. Бузныг. Бузныг, ацы райсом ардӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, кӕй ссардтай рӕстӕг, уый тыххӕй. Сӕрмагондӕй дӕ бон цы у радзурын комдарын бонтӕ? Куыд фӕдарынц сӕ ком? Йӕ цы мидис цы у тынгдӕр? Йӕ мидис уый у, мӕн ын Хуыцау хӕс сӕвӕрдта адӕймагыл, уыдон адӕймагыл. Комдарын азы дӕргъы иумӕ ком куыд бадара, Ёй пысылмон динӕн йӕ фӕтктӕй иу у. Мӕ ацымӕй ком фӕдарынц, райсомӕй йӕ бабӕттынц, райсомӕй нырма хурыскастмӕ йӕ бабӕттынц йӕ размӕ. Мӕ йӕ изӕрӕй хуры аныгъуылды суадзынц. Мӕ ӕнӕхъӕн мӕй дӕргъы йӕ афтӕмӕй цӕуы, мӕ дарынц. Мӕ йӕ мидис уый у, мӕ афтид дӕхи хормагӕй марай нӕ, фӕлӕ ма хъуамӕ дӕхи ӕвзӕр митӕй дӕр хъахъхъӕнай. Йӕ сӕйрагдӕр мидис уый мидӕг и. Мӕ пысылмон йӕхи сахуыр кӕны уыцы мӕй дӕргъы. Иннӕ мӕйты куыд дара йӕхи, мӕ йын Хуыцау фенцондӕр кӕны, уымӕн ӕмӕ хормаг лӕгмӕ монцтӕ къаддӕр вӕййынц. Йӕ монцтӕ дӕр йӕ монцтыл фӕуӕлахиз вӕййы. Мӕ йӕхи куыд дара иннӕ мӕйтӕ, Ёмӕнӕд кӕны. Ӕмӕ йӕ се ппӕт дӕр пысылмон диныл хӕст чи у, уыдон иууылдӕр бадарынц уыцы... Ис дзы афтиддӕр йӕ бон кӕмӕн у бадарын, уый. Хӕрзӕронд адӕймагӕн кӕд йӕ бон дарын нӕу. Йе нӕниздзинад хъыгдард зӕгъӕм? Йе та нӕниздзинад, о. Кӕмӕн низджын чи у, уымӕй уыцы хӕс ист у. Афтиддӕр йӕ бӕсты мӕгуыр лӕгӕн бахӕрын кӕны. Ёс алы бон цы бон фӕуагъта, алы бонӕн дӕр бахӕрын кӕны. Йе та бӕлццон. Бӕлццонӕн дӕр Хуыцау йӕ бон у бадарын, фӕлӕ йӕ бон у ма бадара. Мӕ сӕндӕр бонтӕ сыххӕст кӕндзӕнис. Ёсы дыууӕ къордӕн. Хъуамӕ сӕ удтӕ сыххӕст кӕна, йӕ хӕс сыххӕст кӕна. Бӕлццонӕн сыххӕст кӕна. Рынчын чи у, кӕд сдзӕбӕх уа, цӕуый фӕсте хъуамӕ сыххӕст кӕна. Кӕд мӕнӕ чи не сдзӕбӕх уыдзӕн йӕ мӕлӕтмӕты, уый та сӕ бафиды афтӕмӕй. Фондз хатты бон кӕсы пысылмон лӕг ламаз, лӕггад кӕны Хуыцауӕн, Хуыцаумӕ кувы мӕ. Хуыцау, Хуыцаумӕ лӕг куы кува, уӕд ӕй йӕ хъуыдыйы дары кӕддӕриддӕр мӕ ӕвзӕр хъуыддӕгтӕм зынтӕй басайӕн и. Хузефа, ер ӕмӕ йӕ куыд нымайынц, ер комдард кӕцымӕй ма ӕрхауы нымадмӕ гӕсгӕ, мӕйӕн мӕй куыд ивы, уымӕ гӕсгӕ ӕви куыдӕй? Мӕймӕ гӕсгӕ дарӕм. Мӕй ног куы свӕййы, иннӕ ног мӕймӕ, нӕ? Иннӕ ног мӕймӕ, хо. Ма цас у нымӕцмӕ гӕсгӕ хӕст мӕй у ӕви дзы дыууӕ-ӕртӕ боны къаддӕр ӕви фылдӕр? Йе дзы уыдзӕнис 10 ӕмӕ 20 боны, йе та иу бон къаддӕр. Ёмӕй фылдӕр нӕ вӕййы, 10 ӕмӕ 20 бонӕй фылдӕр никуы вӕййы. Мӕнӕ ацы хуыцаубоны, ивгъуыд хуыцаубоны йӕ бӕрӕг кодта. Ӕмӕ куыд вӕййы, бӕрӕгбон куыд бӕрӕг фӕкӕнынц пысылмон дин? Бӕрӕгбон вӕййы афтӕ мӕ адӕмӕн афтӕ радзурын, дины тыххӕн сын радзурын, ӕз куыд имам, афтӕ сын дины тыххӕн радзурын. Стӕй бакӕсӕн хуыйны бӕрӕгбоны ламаз. Ахӕм бакӕсӕн. Ну, ацы хатт нӕм карантин теттӕ уыди, мӕ нӕ бон нӕ уыдис афтӕ, мӕнӕ куыд ӕмбӕлы бӕрӕгбон схӕст кӕнын, афтӕ нӕ бацин кӕнӕм, зӕгъгӕ. Се ппӕты дӕр бахъыгдардта? Ну, алкӕмӕн дӕр куыд тынг бирӕ ацы емынӕ, зӕгъгӕ, куыд фӕзӕгъынц. Мӕ хӕдзӕртты та, хӕдзӕртты та куыд Хӕдзӕртты та арӕхдӕр кӕрӕдзимӕ фӕцӕуынц. Иу ӕрбахонын, мӕн дӕр исчи ӕрбахоны. Афтӕтӕ фӕцӕуы, мӕнӕн бафсадӕм нӕхи дзӕбӕх хъӕлдзӕгӕй фӕхудӕм, фӕныхас кӕнӕм, зӕгъгӕ, афтӕ. Куыд вӕййы афтӕ бӕрӕгбон? Ну, ӕнӕ нозтӕй. Зӕрдӕрухсӕй. Нозт нӕм нӕ вӕййы, нозты ныхмӕ тынг стӕм. Ёй дӕр мын афтӕ мӕ фӕнды зӕгъын. Мӕ Нозти фарс. Нозт, нозтмӕ не мбӕлы. Хӕстӕг кӕнын дӕр ӕм не мбӕлы дӕхи. Мӕнӕ комдарӕн куы фӕвӕййы, уӕд бирӕтӕ цӕуынц уӕлмӕрдтӕм. Уыцы хабар та куыд у? Уыцы хабар та зӕгъдзынӕн афтӕ, цӕгӕйдӕр ӕй чидӕртӕ кӕнынц уыцы хъуыддаг нӕ, фӕлӕ йӕ ӕз ахуыр кодтон Египеты. Асхар международный университет. Нӕй дины мидӕг ахӕм ницы. Ахӕм ӕгъдау дзы Ахӕм ӕгъдау дзы нӕй. Уӕлмӕрдтӕм ис цӕуӕн цыфӕнды рӕстӕг дӕр дӕ куы фӕнда. уӕд бацу мӕ де гъдау скӕ, кӕмдӕр ед ӕфснайдтай, ингӕн ӕфснайдтай, кӕмдӕр цыдӕр дӕ царды бонтыл ахъуыды кодтай, уымӕн ӕмӕ мӕлӕт дын дӕ царды бонтӕ ӕрхъуыды кӕны. Мӕ, фӕлӕ дзы мын афтӕ, цӕмӕй цыдӕр рӕстӕг равзарай ӕмӕ алы аз дӕр уыцы бон цӕуай, ахӕм дины мидӕг дзы нӕй. Ӕз цы ахуыр кодтон, уымӕ гӕсгӕ мӕ уый стыр рӕдыд ус нӕй ахӕм мӕ хаст ӕрцыдысты мидӕмӕ динмӕ. Дин йӕхӕдӕг уыцы рдӕм ницы амоны. Нӕй иу чиныджы дӕр нӕ фендзыстӕм афтӕ. Мах та куыд пысылмӕттӕ сӕйрагдӕр чиныг уый Хъуран, уый фӕстӕ та пехуымпарӕн йӕ ныхӕстӕ, кӕцы ӕмбырд сты чингуыты мидӕг, мӕ дзы иуы дӕр не ссардзынӕ ӕмӕ мӕ фӕцу мӕ дзы адджинӕгтӕ фӕхӕсс. Афтӕ та ис мардӕн йӕ бӕсты садахъайы хонынц. Йӕ бӕсты йын садахъа куы радтай мӕгуырӕн, куы баххуыс кӕнай. Уый бӕрӕгбоны фӕстӕ. О, уый у тынг хорз хъуыддаг. Фӕлӕ Эдмӕ уӕлмӕрдтӕм ахӕсс, уый нӕ хъӕуы. Уӕлмӕрдтӕм цӕуыны ӕгъдау ӕнӕмӕнгӕй дзы нӕй. Фӕлӕ садахъа байуарын Эдтӕн йӕ номӕй, мардӕн йӕ номӕй, уый у тынг хорз хъуыддаг. Тынг ахсджиаг хъуыддаг у Хуыцауы бынмӕ. Хузейфа, стыр бузныг дын, кӕй нӕм ӕрбамбӕлдтӕ. Бузныг, бузныг иу хатт ма. Бузныг, сымахӕн дӕр бузныг, дзӕбӕх ут.